Ferie? Sì, sì. Cuasi stât, cioè, o sês lâts a stravolzi dal vent. Però... Sì, sì, un pôc stravolt tal mieç. Al inizi sì, parcè a la fin ancje,